Dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai akhir
mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau
baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu. Sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku, ku tetap setia untuk melayanimu.
menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Seperti wanita mengurapimu, menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu. Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu. Selamat beribadah untuk semua jemaat dan untuk jemaat tamu yang turut mengambil bagian dalam pelayanan ibadah kita pada hari ini. Kiranya ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Damang dainang neng bok meta persaurata di manogoton marsaur rabdol debata tabara di marohar pikirata. Mari dema ita sian buket de nomor 600 sobab lalu sadaro ditolu satu. Langit kod mi korban dia
Mari hite-hite gor ni debata ama. Dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot gor ni tondi purbadia na tumopalai do tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova. Yang go halak partigori mangulu do binahin ni parsihohot na marhabur siam. Alai anggo dihalak perjahat dang adong hasonangan. Haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pergo na suatu dosan. Sailehon jalabatu ma dihami haborseon na sitong. Saya tabay ma haborseon nami ganupari asalam tugu. Lehom ma dihami holong ni rohan na sumar pangasi. Asa holong rohan nami diho dohot di dongan nami jolma. Lehon dihami pakrimon na mangolu. Asa marlas ni roha hami mabain lomo ni rohami. Sayo loi ma pangiduan nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari na meditasian bukede nomor 606 ayat sada tabatul. Ikodobo ano tabarita tuinganan na holomi ima holongan hasitongan dami namanong tongi dami namanong tongi ay nang bisar lo hati uron nungasal puna holomi uwasan ni Kristus hotokong sa leleng-leleng nai ikodobo ano tabarita debata dilehon anas hasadanang manobus pardosai manobus pardosai ay nang bisar rohati uron nungasal puna holomi uwasan ni Kristus hotokon sa leleng-leleng nai. Tatangyo mapatik ni debata ni minggu tasadarion ima patik palimahon saat rodi patik pasapluhon. Patik palimahon iko pasangapom donatorasmu asa mertua ho jala leleng mangulu di tano na nilehon ni Jehova di batam diho. Patik paunapon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakup. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiahon unak ko lo makatidakon hata na sututu maralohod dongat jolma. Patik pasapuluhon dang jari haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jari haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru, manang lebuna, manang hodana, manang dia be ugasan ni donganmu. Itat niri yang usahana atong rap mangidogong mahita tu debata lau mangulahon na bar tu batik nai. Ale Tuhan debata sai pergogoi mahami mangulahon na bar tu batik mi. Amin. Mari meditasian bukede nomor 623 ayat sada rodi 2.
tato poti madosata nagudangi dia dopan ni debata martang yang maita. Ale Tuhan debata pergugo na suatu dosan, para siroh na sumurung aman i Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon, rotu jolo ni abangsa habadiami, manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masai jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pabahenan nami narwai. Dang huaholongi hami ho, sian nasa roha nami, dohot nasa ati-ati nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang dosa diri nami baik kami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumamu hami itu hamateas saliling nililing nai. Alani nama porus mahami nuaing tu asin ni roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami hasisan ni dosa nami saluhutna. Sayurubi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak hawolongan ni roham. Si pangulu hami dohot alani guarmu nabadiyai. Ale Tuhan saya si maroham di hami halak nadangolo. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot to hasisan ni dosa. Ay dangadong ibarni ay salhudo perdosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabibitor binahin ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporsiaon ni budarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita sian bukede nomor 700 ayat sada tabatul. Asamu
Tapi gimana turbo epistel di minggu tasaderion, imana tersurat di Jakobus bidu 2, mamuka sian ayat 10 saat rodi ayat 10 itu, rap mahita majahasa. Hapor siaon namar pangulau, aha magunana ale akadongaku, molo di dok halak, di bana do hapor siaon, alai dang adong di bana pangulau. Tarbahe do hapor siaoni pauluahon ibana. Gabi adong nama dok siat tonga muna, lau mahamu mardame-dame, las mahamu, bosur mahamu, alai dang di baik kamu tu nasida narikot di daging, aha magunana. Itak nido yang usahana, mertua doakan atau mangihon hatan ni debata, jalan opiopsa. Amin. Tapi gima kor sian remaja.
Mari meditasian buku nomor 672 ayat sada tebatul. Orang situ tuan muatong di pasar Tuhan Tuhan yang adong beniki marna lembatahi kolumi bae atopon sai patu pamai alani Tuhani kirim balos sa Tuhan debatan warni dan nani ulabi manang na adong pardueni alani muan masundang nati Tuhan mahatangi Tuhani sayurupi na pogos na mardangoli asarotu Yesus Tuhantai say patu pamai alani Tuhani sumakirim balos sa Tuhan debatan marni danani ulabi manang na along pardueni. Taha tidak ku maha porsiatai songon nahina tidak ku nidongata saha porsiaun di sadok portibion rama hitamadok. Au porsia di debata Jehova ido ama pergogo na suatu dosan na tumo palangit dohotan. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sesadai iman tinubuon si Maria na gabe-gabean si Anton di perbadia andorang soha ubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua-tua nutoro dungitano na mula mangolu di hari patuluhon na manaik surgo na hundul di siamun di debata Jehova amanai pergogo na sohatu dosani di sima ibana paima mulak sohatu tutano manguhumi halak namu dot namate. Au porsia di toni perbadia jalanong sada huria nabadia huria atau manalak Kristen akan nabadia dohot di hasisan dosa dohot di hatai namandok mula mangulu so daging ihalak nong mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tapi kemet debuj-bujian sian kor ama Ebenezer.
tabegema titing ni huriata. Kita jemaat buat kita hari ini Minggu 18 Juni 2023, topik Minggu, marsihohot mangulahon hatani debata, setia melakukan firman Tuhan. Nama minggu kita hari ini minggu kedua setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Statistik, jemaat baru. Pada hari ini, Minggu tanggal 18 Juni 2023, Gereja HKBP Makassar telah menerima jemaat baru, keluarga Bapak Paulus Hamonangan Enrico Simanjuntak dan Ibu Luciana Prameuswara Sarwaji Boru Pangaribuan dengan satu orang putri Nasya Pramidita Tiur Boru Simanjuntak yang datang dari Gereja HKBP Tebet, Resort Tebet, Distrik 8 Jakarta Raya. Sekarang bertempat tinggal di Jalan Sultan Alauddin nomor 15A, Rumah Dinas Bank BTN, masuk wilayah Efesus. Buat keluarga yang hadir saat ini kami undang untuk berdiri. Selamat datang Amang Inang. Gerakan Rp2.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Kesekretariatan, persembahan. Pada hari Minggu 25 Juni 2023 yang akan datang, kita mengantarkan persembahan ke depan altar untuk kategorial remaja HKBP Makassar untuk keperluan retreat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Pelayanan B. Ibadah kebaktian wilayah. Kebaktian wilayah masuk pukul 19 WITA, wilayah Kolose pada hari Selasa 20 Juni 2023 di rumah keluarga Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan, alamat Jalan Bituaraya Blok 2 nomor 24. Di wilayah Kolose hari Rabu tanggal 21 Juni 2023 di rumah keluarga Amang Situa J. Pasaribu, Inang R. Boru Marpaung, Gedung Sekolah Minggu. Yang kedelapan, pengumuman A1. Kebaktian pertama pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu 18 Juni 2023 mulai dilaksanakan ibadah minggu yang pertama dalam rangka pembukaan pos pelayanan Goa bertempat di rumah keluarga Amang MP Sibarani Inang Pendeta Dr. SRH Boru Siagian MTH masuk pukul 9 WITA. Sesuai hasil keputusan sermon Parhalado, Punguan Paropuan HKBP Makassar berangkat untuk mengikuti ibadah pertama tersebut. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A2, pencarian dana remaja dan NHKBP. Pada hari ini Minggu 18 Juni 2023, remaja dan Naposo Bulung HKBP Makassar mengadakan pencarian dana melalui persembahan pujian setelah ibadah. NHKBP di ibadah bahasa Indonesia, remaja di ibadah bahasa Batak.
Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka retreat pada bulan Juli 2023. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. A3 Rapat Huria. Pada hari Minggu tanggal 25 Juni 2023 yang akan datang, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan rapat huria untuk menetapkan program dan anggaran gereja HKBP Makassar untuk tahun 2024. Dimohon kepada majelis dan seksi-seksi kategorial untuk menghadirinya. Demikian juga jemaat yang sudah dihubungi sintua wilayah masing-masing. Rapat akan dimulai setelah selesai ibadah minggu atau pukul 11 WITA sampai dengan selesai. Tempat Gedung Gereja Bahasa Indonesia. Adapun peserta yang akan mengikuti rapat huria tersebut sesuai dengan komposisi di bawah ini boleh kita baca dan sudah disepakati dengan Parhalado wilayah. Marilah kita menghadirinya dalam sukacita. Tuhan Yesus memberkati program dan anggaran gerejanya. B. Jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Nyonya Situa G. Manurung Boru M. Boru Sinurat. Yang kelima, Amang Aha Manurung. 6. Inang Nyonya Ui Naibaho KR Boru Pasaribu. 7. Inang Nyonya T. Sitanggang N. Boru Huta Barat. 8. Inang Nyonya Situa K. Gultom CH Boru Pardede. 9. Inang Nyonya Situa T. Saragi N. Boru Panjaitan. Yang ke-10, Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 11, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 12, Amang M. Tambunan. 13, Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 15, Amang M. RH Sinaga. 16, Inang Nyonya Situa H. Simanungkalit SE Boru Tampu Bolon. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus yang memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. C. Jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 12 sampai 18 Juni 2023. Ulang tahun kelahiran remaja dan dewasa ada 17 orang. Ulang tahun anak sekolah minggu ada 2 orang. Ulang tahun pernikahan ada 7 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Buat jadwal pemakaian gereja juga boleh kita lihat di warta yang kita pegang masing-masing. Untuk laporan keuangan kita minggu ini bisa kita baca di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Salam. Tabuji Tuhatam marhiti bukede nomor 30 ayat 1 tudukna laus disoma tabasa piliata. Yesus lehon adorangan amistaran mangatusi adami lehon matana marnida
martang yang mahita. Dami ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangharamoti hati-hati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Orasma dihita saluhu na di hamakamang dot taminang songoninang tu yanakon nami remaja doho naposo bulung tatangi homahata ni Tuhata di tonga-tonga ni parminggota di bagasati kion ima sian 2 Musa 10 sia mamukamay sian ayat sada sahak rodi ayat 8 hujahaw kami ma tutonga-tongata songonom ma hata ni Tuhata Keluaran 19 ayat 1 sampai 8. Patolu bulaton dung ruar hala Israel siat tanu Mesir di arina sasadai sahak manasida tu halongonan Sinai. Ai borhak do nasida sian Rapidim gabe sahat nasida tu halongonan Sinai las marsaro nasida di halongonani di sido marsaro Israel todong nidoloki. Dungin akok masih Musa tu mopot debata. Jadi dijauhom ma dijauho Jehovah ma tu ibana siad doloki nin nama. Songonom ma dohonommu tu pinopar ni si Jakob babuaommu tu hala Israel. Nunga di idahamu nahu baheni tu halak Mesir. Nahu boani hamu hira di atas ni habong ni bidong Raja Wali pasahat hamu tuau. Ope molo di tangihok kamu suaraku jala diradoti hamu pada nahu baheni. Jadi hasiakku mahamu sian nasa bangso aigo diaudo liak portibion. Majadi harajau malim-malim mahamu diau jala bangso nabadia ima akka hata sidohonommu tu halak Israel. Jadi Roma si Musa di joma akka situani bangsoi jala diaturhon tujolo nasida sude akka hata odeng akka na tinonahon ni Jehovah tu ibana. Jadi sahata ma sadok bangsoi mangalusi akka didok nasida ma saluhut na pinabuan ni Jehovah bahenon nami ma. Jadi mulak ma si Musa mabuan akka hata ni bangsoi tu Jehovah. Di hata Indonesia hujah kami songonom malidok. Pada bulan ketiga setelah orang Israel keluar dari tanah Mesir, mereka tiba di padang gurun Sinai pada hari itu juga. Setelah mereka berangkat dari Refidim, tibalah mereka di padang gurun Sinai, lalu mereka berkemah di padang gurun. Orang Israel berkemah di sana di depan gunung itu. Lalu naiklah Musa menghadap Allah, dan Tuhan berseru dari gunung itu kepadanya, beginilah kau katakan kepada keturunan Yakub dan kau beritakan kepada orang Israel, kamu sendiri telah melihat apa yang telah kulakukan kepada orang Mesir, dan bagaimana aku telah mendukung kamu di atas sayap Raja Wali dan membawa kamu kepadaku. Jadi sekarang, jika kamu sungguh-sungguh mendengarkan firman-Ku dan berpegang pada perjanjian-Ku, maka kamu akan menjadi harta kesayangan-Ku sendiri dari antara segala bangsa. Sebab akulah yang empunya seluruh bumi. Kamu akan menjadi bagiku kerajaan imam dan bangsa yang kudus. Inilah semuanya firman yang harus kau katakan kepada orang Israel. Lalu datanglah Musa dan memanggil para tua-tua bangsa itu dan membawa mereka ke depan mereka segala firman yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Seluruh bangsa itu menjawab bersama-sama, segala yang difirmankan Tuhan akan kami lakukan. Lalu Musa pun menyampaikan jawab bangsa itu kepada Tuhan. Di hamokamang do taminang macai ulido turpuk tahun nata jahon molo tajoba lahomang gobarhon songon
holong manang songon pangaramotion ni sahalak natoras maradopon yanakonna. Kita coba melihat nas ini dari sudut pandang yang sedikit mungkin agak berbeda. Kita mau melihat bagaimana nas ini bisa kita lebih perdalam ketika menggambarkan ini tentang hubungan orang tua dengan anaknya. Taida mak dia maneng dohonon ni hatan itu hatta na parjolo di gobbarhon hatan itu hatta do dison ia dibatai ima songon pidong Raja Wali ninna. Bahwa Tuhan itu digambarkan seperti burung Raja Wali. Ala memang molo taida di Bibel tak kamang do taminang bahwa godanggo akapoda pangajarion Nabi nahini debata marhite pidong Raja Wali. Ala memang terkenal do pidong Raja Wali adalah burung yang memang kuat, jago, habang, memiliki kekuatan di antara burung-burung yang lain. Alain yang tidak taida sian pidong Raja Walion, adong nama cai menarik sian pidong Raja Wali. Bahwa pidong Raja Wali ima pidong na memang macai ringgas. Laho memelihara, mangaramoti, menjagai, melindungi, melatih anak konna. Asa bohama molodung belga non anak naon boy masongon idukna nagugui. Sangat terkenal burung Raja Wali ini memang dia memiliki keunikan. Dia sungguh-sungguh untuk merawat, menjagai. Dia mengajar, dia membuat, melatih daripada anaknya itu supaya memang anaknya itu nanti bisa mampu untuk menjalani kehidupannya. Asa nang taida sian burung Raja Walion nang hita pe kamang dot taminang mulu songon natoras hita, songon na tua-tua hita. Tutu sia burtiad do pe natoras pasti dong ekon mulai menjagai. Siap bertiad dope bohama asa sehat dak danakon. Bohama asa denggan pertumbuhanna. Bohama asa boi imana dau sian mara. Bohama asa selalu totong taperhatihon ya nakotai. Pasti ido anggo hita songon natoras. Sebagai orang tua pasti bagaimana caranya supaya anak ini, anak yang Tuhan berikan itu harus dilindungi, dirawat supaya dia sehat. Kita tidak akan membiarkan anak kita itu ditimpa oleh mara dan bahaya. Tentu ido rohani natoras maradopon yanakonna. Asa songoni do lang debata di bagasat turpu na tabereng di sonak kamang dot taminang. Songoni ma pangaramotio ni debata tutonga-tonga ni bangso Israel. Asa nang songoni do nang pangaramotio ni debata nang tuhita pe di bagasat tikyon. Songo pidong na Raja Wali do nang debata mangaramoti hita di bagasang uluta. Asa unang mabir hala Israel. Molobor hak nasida madalani halongonan. Ada Tuhan tetap melindungi mereka. Ada Tuhan di atas tetap untuk menjagai mereka. Tuhan tidak akan membiarkan mereka kekurangan. Asa nang dipaingot tu hita kamang do taminang songonido nang dibata. Begitulah Tuhan seperti burung Raja Wali yang akan senantiasa memelihara anak-anaknya. Demikianlah Tuhan memelihara kehidupan kita. Alani taingo mak kamang do taminang mulo marhahi paso do hita saha tu tikyon boy do hita mangam minum. Boy do hita hemekel, boy do hita madalan, boy do hita mangula si ulaon. Pangaramotion ni dibatade. Itu adalah pemeliharaan Tuhan atas hidup kita. Ada Tuhan di atas yang memelihara hidup kita. Itu na dipaingot tu hita kamang do taminang pangaramotion ni dibata di bagasang nguluta. Alani ikut tahamulatehon, sotung tadok alani gogotai. Sotung tadok alani olahraga doa benahi pasau.
diramoti di bata do hita, dilehot di bata do ho saha nguluat di hita, saha tutikion asa songon pidong raja wali do di bata na mangaramoti hita. Tuhan tidak akan membiarkan kita kekurangan di dalam kehidupan kita ini. Tuhan mencukupkan kehidupan kita. Itu na parjolo na taida akamang dot taminang asa songon pidong raja wali di bata na mangaramoti hita, memelihara hidup kita. Tidak ada berkekurangan apapun kita di dalam hidup kita ini. Asa songon hita pe tu yana kota marado pon yana kota. Siapa kita orang tua mau anak kita kelaparan? Siapa kita orang tua yang mau anak-anak kita menderita? Siapa kita orang tua yang mau melihat anak kita kesusahan dalam hidupnya? Tidak. Demikian dengan Tuhan di dalam hidup kita ini. Asa songo pidong raja walu di gobarhot de batama dirina mangaramoti hita mamasu-masu hita. Napa dua homa taida kamang dot taminang didok de batama museng. Asa hasian ni de batado hita nenna. Molo di hata Indonesia didok bahwa kita itu adalah harta kesayangan daripada Tuhan. Hasian ni de bata. Kita adalah harta kesayangan Tuhan. Songono didok ni Tuhan Yesus, ai ia disiartam, disido roham. Di mana hartamu berada, di situ jugalah hatimu. Manang pe tadok, arta na marga dihita kamang dot taminang, dia be arta na marga di ngulut taon na pasti, mulu adong dihita arta na marga saya jaga deh. Tidak akan mungkin kita melupakan harta yang berharga dalam hidup kita. Manang BH. Kita pasti akan selalu ingat. Molo tadok, seredo negabe arta na umarga di hita, tung nasujadi lupa hita di dia tasipas seretai. Molo tadok, hepeng dong marga di hita, tung nasujadi lupa hita di dia tapapayak, hepeng tanah gudangi. Kita akan selalu ingat itu. Tak mungkin lupa hita pinni ATM. Manang internet banking tidak akan mungkin. Akan selalu ada di hati, ada selalu di pikiran. Songono di Tuhan Yesus ai di siartam di sido roham. Akamang dot taminang ado neng si idot tasiani bahwa memang neneng si berengot bahwa memang ya harta yang berharga itu tidak akan mungkin pernah bisa kita lupakan. Kita akan selalu ingat. Molo lau hita songon edeta molo di hita halak batak madok anak kokido hamuraon iya anak kokido hamuraon diau tadok songoni do nang hita natoras maradopon ya nakon. Mana yang paling berharga dalam hidup kita adalah anak yang Tuhan berikan. Danak na pinalumeho ni di bata di tonga-tonga ni ngulut ta ido artano marga di hita. Tadok ma tu ya nakotai anak hasiaku buru hasiaku dangi tadok buru hasiaku doho anak hasiaku doho nang pesipata olo ya nakotai mangulahon naso di halomohon ni natorasna nang pesipata ya nakotai olo mabaju rohata mabay kita muruk mabaik kita marsak di bagasang ngulut tahun. Alay tetap do arta no marga do nasida di bagasang ngulut tahun. Arta no marga di bagasang ngulut tahun. Asa songoni do nang debata akamang do taminang. Hasian ni debata do hita. Kita adalah harta kesayangan Tuhan. Anak hasian ni debata do hita. Boru hasian ni debata do hita. Kita adalah harta kesayangan daripada Tuhan di dalam hidup kita ini. Asa taingot, tung nasujadi lupa hono ni di bata kita. Tuhan tidak akan pernah mungkin melupakan kita. Dia akan selalu ingat kita. Ise do hita. Di boto de bata, di tada de bata do hita. Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita, melupakan kita. Kita memiliki Tuhan yang benar-benar mengasihi kita. Itada de bata. Songo dia na masa di hita. Ahana ta adopi. Di boto de bata do. Bahasa Allah memang hasian na do hita.
Hasian ni debata, kita adalah harta Tuhan yang begitu berharga. Ima napadua hotai dak kamang dot taminang takas didok debata, hasian ni debata do kita. Kita adalah harta Tuhan yang paling berharga. Yang ketiga adalah didok hatani debata ma asa mangaramoti, mangaradoti, pati ni debata ma hita. Supaya kita mau untuk memelihara dan melakukan firman Tuhan di dalam hidup kita. Molo songon natoras hita kamang dot taminang ise masyak kita. Tangarok siyak kita pasti maparsita yan akot tay gabe yan akon nasohaseyay. Pasti do. Say tapar baga-baga do bohado agabe jol manahaseyay. Asa gabe anak na burjuy. Bohaslo asa gabe haduan ni mana dapotan na dinggad di bagasang ngulu na totu ido na taparsita marianakon. Pasti tidak akan mungkin kita seorang orang tua menginginkan anak kita itu menjadi, ya terserahlah mau jadi apa, tidak. Kita akan berusaha sebaik mungkin bagaimana supaya dia berhasil, bagaimana supaya dia menjadi anak yang baik. Tentu itu yang kita harapkan dari anak kita. Atong bohama molosongoni, bohama carana asa gabi anak na burjui, bohama asa gabi anak na haseyai. Totu sida danak ngamulai taajari, tapodai, taleho pangajarion, talehon akka kedisiplinan. Tentu itu. Tentu kalau kita mengharapkan anak kita menjadi anak yang berhasil, menjadi anak yang sukses, tentu dari awal, dari kecil dia harus sudah dibina, dididik. Menjadi anak yang baik, memiliki karakter yang baik, memiliki masa depan yang baik untuk masa depannya. Asa songonido nang dibata. Songonido nang dibata di bagasang ngulutok kamang lot taminang. Dilehod debata patikna. Di pasahak debata hatana na badia itu tonga-tongata. Buhado asa ahade gunana. Asa denggad dong ngulutta. Tuhan memberikan firman-Nya kepada kita supaya kita hidupi dan kita lakukan. Hanya satu alasannya, supaya kita baik hidup kita di dalam dunia ini. Asa denggan ngulutta di hasianganon, dangadong pula na asik. Asa las rohat na manguluon. Mula di bata asa mertua ho jalaliling mangulu di tano na nileho ni di bata tuhonin na. Tangarong na asi. Di dok di bata hatana say dijamitai hatana tu hita. Holan sada do ba sa ba asa denggang ngulut taon. Wa sama-sama marlas ni roha di bagasang ngulut taon ala ni dok taulahon na di dok ni di bata sotong gabe songon na bobani di bagasan ngulut ta. Jangan kita menganggap firman Tuhan itu adalah beban yang seakan-akan sulit untuk kita lakukan. Dan terkadang mungkin ya anak-anak juga seperti itu. Remaja-remaja juga kadang seperti itu. Dia dinasehati melawan. Kenapa? Karena kadang menganggap ya nasihat orang tua itu kadang dia anggap itu menjadi beban. Sesuatu yang menyiksa. Padahal sebenarnya itu adalah untuk kebaikan. Sipatahi tapi songonido nang poda ni debata tona ni debata hata ni debata sipata olor gebe talao si puasa saya tak anggap mai beban menjadi beban yang berat seakan-akan kita melakukan firman Tuhan padahal itu berguna untuk diri kita. Jadi boy mata tabayakko nak kamang dot taminang bohama juk ni rohata molo say mangalo yan akotay. Say tado hata alay say dilaosi hatatta. Say tadok pudatta alay dang radiulahon. So ngani mang debata. Wahama say dok debata ma unang ulahon on na alay say taulahon. Bay song on ni alay dang tabahin. Wahama rohani debata marodopok kita. Hape di dok debata nian hatana tu hita dileho puda tu hita buaro. Memang bahasa asa bodoh dengkan. Supaya kita hidup. Supaya kita menikmati kehidupan dari Tuhan. Kalau ini dona yang diperbaga di bata. Hidupan na sedok, mertua ma akan atu mangihon, hata ni di bata jalan na upeop sanina. Berbahagialah kita ketika kita memegang dan memelihara firman Tuhan di dalam hidup kita. Karena itulah yang menjadi kehidupan kita.
Mulu taidak kamang dot taminang sebenarnya latar belakang ni turpuk tahun dung ruar hala Israel siam Mesir lahobor hak manasida tu tano Kanaan takas neng dipersiap pod debatado bangsoi neng diparade bangsoi asa gabe bangso nabadia nasida supaya mereka menjadi bangsa yang berbeda dari bangsa-bangsa yang lain. Idob bana diodolhon hatani debata tu nasida ikut diramoti nasida hatani debata ikut manguludu nasida di hatani debata karena itu yang akan membuat mereka berbeda dengan bangsa-bangsa lain ketika mereka mau untuk melakukan firman Tuhan supaya melalui firman Tuhan itu mereka memiliki sikap, sifat, karakter yang benar-benar berbeda dengan bangsa-bangsa yang lain. Firman Tuhan itu mempersiapkan mereka supaya mereka memiliki sikap, sifat, dan karakter yang benar-benar tangguh. Sebelum sahat nasida tu tano Kanaan, asa boy nasida para dihod diri. Ala gudang do di tano Kanaan akka bangso-bangso na asing na ikko siadopan nasida. Mereka akan berhadapan dengan bangsa-bangsa lain dengan berbagai karakter, dengan berbagai kejahatan, dengan berbagai niat-niat jahat. Bagaimana mereka menghadapi itu kalau mereka tidak memiliki kesiapan mental, kesiapan karakter, sikap yang benar-benar baik? Tentu Tuhan mau persiapkan mereka supaya mereka siap untuk menghadapi itu semua. Maka mari kita melihat firman Tuhan itu adalah Tuhan membekali kita menjalani hidup ini. Firman Tuhan itu adalah untuk mempersiapkan kita. Firman Tuhan itu adalah untuk memberkati kita. Baik itu di dalam sukacita, baik itu di dalam duka cita, baik itu di dalam pekerjaan, di dalam godaan duniawi. Hubungan kita dengan orang tua, hubungan kita dengan anak, hubungan kita dengan suami istri, hubungan dengan sesama, hubungan dengan orang lain. Firman Tuhan memiliki jawaban untuk semuanya itu. Apapun kondisi, konteks kehidupan kita, firman Tuhan itu memiliki jawaban untuk setiap apa yang kita hadapi dalam hidup ini. Oleh sebab itu, kita benar-benar dipersiapkan oleh Tuhan supaya kita menerima firman Tuhan di dalam kehidupan kita. Nang asa songoni do dang hita kamang do taminang molo hita pe songon natoras. Maradopon ia na kota. Takasma dipaingot tu hita. Songon na dibahini di batama tu tango-tango ni bangso Israelon. Asa sebelum nasida medalani nguluni nasida tu tano Kanaan takas. Manada nasida dipoda di hatani di batang. Asadong di nasida memiliki sifat, sikap dan karakter, memiliki kualitas moral, memiliki kualitas spiritual yang benar-benar tangguh. Tentu tak bersiap pemasongoni akaya anak kota. Sian namek-mek do nasida. Dari kecil mereka sudah harus ditanamkan firman Tuhan. Dari kecil mereka sudah ditanamkan akan kebenaran firman Tuhan karena itu yang menjadi modal mereka. Asa manang tu dia penasida lawak kamang dot taminang. Asa gabe tano Kanaan ni di bagasang ulu nasida. Kemana pun mereka pergi, itu menjadi tempat, itu menjadi tanah yang diberkati oleh Tuhan. Itu menjadi tanah Kanaan bagi mereka. Mula memang takas do taparadi nasida sian hatani debata. Jana namang ihuk mamuseng di dok hatani debata mana kaning disi nunga di idahamu nahu baheni nina. Asa tok tong do dipaingot debata bangsoi asa unang lupa nasida ahana binahini debata di banggasan ngulu nasida. Dahulu mereka bukan siapa-siapa. Takas do nang dipaingot debata di nasida. Kau bukan siapa-siapa. Soi sehona julu. Hatu badoho. Engkau tidak memiliki apa-apa di dalam hidupmu. Nenek moyangmu bukanlah siapa-siapa. Tetapi Tuhan telah memilih engkau menjadi bangsa yang besar. Tetapi Tuhan telah memilih engkau menjadi bangsa yang diberkati.
asa tok tong diboto bangsa Israel lungun. Tok tong dipaingok nasida songo dia do ngolu nasida ujui. Sotung lupa nasida molodung mamora nasida haduan. Dung godang artani nasida haduan, gudang tanoni nasida haduan, marpino pare nasida, sotung lupa nasida, ise hamuna jolo. Ingat siapa kamu dulu. Udah pasu-pasu nih debatado, nama jadi hok kamu songoni. Bukankah itu karena berkat Tuhan yang telah memelihara kehidupanmu? Bukankah Tuhan yang telah memberikan itu semua kepadamu? Kamang dot taminang, bagaimana keberhasilan kita hari ini? Bagaimanapun kita katakan kesuksesan kita hari ini, semuanya itu adalah anugerah Tuhan. Jangan kita melupakan Tuhan yang telah merawat kita. Tuhan yang telah membesarkan kita. Tuhan yang selalu memberikan kita hikmat. Tuhan yang telah membesarkan kita dengan kesehatan dan hikmat dari Tuhan. Sotung tadok alani gogotai. Sotung tadok alani pistartai. Tetapi ingatlah, debatado sileho saluhu nai di bagasan nguluta. Totu molota parado pemuseng tu natoras marado pun yanakon. Taingok ma moloon, taingok ma museng songo dia ma yanakon marado pun natoras. Memang ya bagaimanapun kesuksesan seorang anak tidak akan pernah bisa dibalas kebaikan daripada orang tua. Sehebat apapun anak itu nantinya tidak akan pernah bisa membalas segala apa yang telah diperbuat oleh orang tuanya kepada anak-anaknya. Kan udah boy balas sonon ni, songo dia be. Ale dia udah boy bahenon ni anak konai. Ima menghormati orang tua, mengasihi orang tua, mengingat orang tua yang telah membesarkan, mendidik dan merawat. Holanido dari pinarsita ni di. Natoras marado pun yanak kona berhasil pehaduan yanak konai. Berhasil pun nanti anak-anak itu apa jadinya? Hanya itu, dia menghormati, dia mengingat, dia mau untuk tetap mengasihi orang tuanya. Ido na pinarbaga na di bata tu hita. Dada pola gabe pangido ni di bata lam godang mabahe peliam munenna. Dang pala songoni Tuhani. Sia nojar ni rohatta do. Alay nang dohonon itu hatta tu hita kamang do tabinang totu taingok madok mauliate tu dia bata. Taingok saluhu nei siad de batado. Tuhanlah yang memberikan semuanya itu, yang membuat kita ada sekarang seperti ini. Itu semua adalah karena anugerah Tuhan. Itu adalah kebaikan Tuhan yang telah memelihara kehidupan kita. Kamang do taminang ima na pinasahat ni patorang ni hata ni tu hatta tu hita di bagasan minggutta sadarion mulota parado hatani tu hatta di sonak kaning wahado songon hubungan ni salak natoras tu ianakon asa songoni manang debata di bagasan nguluta takas na parjolo nak kaning di dok tu hita ise do diramoti do daging nang todita songon pidong raja wali na mga ramoti anakna asa songoni do nang debata di dok anak hasian na do kita adalah harta yang berharga di hadapan Tuhan alai molo radot hita di hatani debata. Mulu radut kita di hatani di bawah kita mau melakukan firman Tuhan itu adalah untuk kebaikan kita. Jangan kita menerima firman Tuhan dengan paksaan. Kita terima dengan sukacita karena itu adalah didikan yang akan memberkati kita di tengah-tengah hidup kita ini. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma Tuhan di bata Jehovah di asidohot holong ni roham. Nunga hutangi ho kami Tuhan. Hatam di bagasan minggu nami sadarion. Asa niramoti hodo hami di pasu-pasuho hami Tuhan di bagasan pardalanan ni ngulu namion takas hutada hami Tuhan asini roham dosa luhukna nang mangalehon sudi akadenggan basa dohot asini roha di bagasan ngulu namion Tuhan alani i Tuhan di pengot hatam do hami asa totong radot hami asa marsihohot hami laho mangulahon hatam na badiay Tuhan di bagasan ngulu nami asa marhitei do Tuhan jupangan nami nauli na denggal di bagasan ngulu namion di lehoko di hami Tuhan akan adenggan marhite akka pangaramotiomu di ngulu nami Tuhan asa songon holong ni sahalak nartoras maradopon ianakonna songon nido nang holongmu di hami Tuhan di podaiho hami di paingoto hami Tuhan tong di ramotio hami di bagasan ngulu namion
Asa songoni manang las ni rohanami Tuhan, majakon sudi akka nauli na dengga sioko Tuhan, marparbuay di bagasan ngulu nami. Tuhan di bata amanami, di bagasan minggu nami, di bagasan tikyon. Las rohanami Tuhan, di naung boy Tuhan rap hami, ima na martaba ng ruas ni Huriam. Ruas na baru di tonga-tonga ni Huriam HKB Makassar, ima amang Paulus hamonangan si majuta dohot inang Luciana boru pangaribuan rap dohot sada boru nasida Tuhan si Nasya boru si majuta pasu-pasu nasida Tuhan gabe ruas na mangulu nasida di tonga-tonga ni Huriam HKBP Makassaron di pasu-pasu honang di parnguluan nasida di akka ulaw nasida di Makassarot Tuhan. Totong diramoti ho di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nasida Tuhan. Asa gabi nang ruas na mangulu nasida na manadda ho Tuhan di bagasan nguluna. Asa songon ni Tuhan buanon nami di tangyang nami. Ima di tonga-tonga ni pelayanan ni Huriam di ibadah perdana di pos pelayanan goa na di patupa sa dario Tuhan. Asa pasu-pasumu ma Tuhan nang sakap doho rencana di tonga-tonga ni Huriam. Ho mana patulus son saluhuk na Tuhan, sakap di tonga-tonga ni Huriam. Hodo na mambahem majadi saluhuk na. Asima roham pasu-pasu nang ulaon di tonga-tonga ni Huriam sadarion di pos pelayanan di goa Tuhan. Asa mardalan merdenggan sahak rodi na mangujungi. Songoni ma Tuhan di bagasan tikyon nang huwag kami di tangyang nami akka ruas ni Huriam Tuhan na tongon di bagasan akka parsahiton na sida Tuhan. Homa na mga ramoti mamasu-masu na sida Tuhan. Totong dang marnaloja hami. Totong mangelekele manghido siyan asini rohami Tuhan. Molotong diluaso Tuhan. Jalale honom mudo ng hahipason di akka ruas ni Huriam na di bagasan akka parsahito Tuhan. Ramoti na sida pasu-pasu akka ubat na pinangan na pasu-pasu na sida totong dihan. Nang pedi bagasan parsahiton na Tuhan. Totong madilehokodo las ni roha. Pos ni roha di nasida Tuhan. Asa lehonomu ma Tuhan hamamalum di parsahiton na sida Tuhan. Songoni nang akaruas ni Huriam na di bagasan las ni roha na sida Tuhan di lehoko umur na gajang marhite akka ulang tahun pernikahan nang ulang tahun kelahiran. Totong ma Tuhan pasu-pasu akka ruas ni Huriam na marulang tahun na di bagasan sa minggon. Totong ma Tuhan di bagasa pangaramotiomu menang ngulu na sida Tuhan. Tabba umur nasida Tuhan di bagasan habisuhon nang di bagasa pangaramotiomu nang ngulu nasida Tuhan. Gajang umur di nasida Tuhan di pasu-pasuho. Songoni Tuhan panon nami nang ditangyang nami Tuhan. Doho di akka program di tonga-tonga ni Huriam neneng sida lanon nami Tuhan si ulah honon nami di akka punguan-punguan PA kategorial punguan PA wilayah. Songoni nang di akka rapat huria neneng sipatu paun nami tu minggu naro Tuhan dohot di rencana ni yanakon ni Huriam Tuhan remaja dohot naposo dah patu pahon nang akka rit-rit na sida Tuhan tu tikineng ro Tuhan di pasu-pasu ho masaluhu na Tuhan di akka saka dohot rencana di akka program di tonga-tonga ni Huriam mardala dohot denggas saluhu na Tuhan. Songoni Tuhan dibuat nami do Tuhan di bagasat tangyang nami di bagasat tikyo Tuhan ima di parmoding ni naposom amang situa pajaita Tuhan ima parhalado ni HKBP Tamarunang. Homa Tuhan na mga puli rohani keluarga sa luhuk na Tuhan di bagasan habok ni roha. Totong maha Tuhan tumi butarapun rohani nasida Tuhan marhite tol dimi na manggohi roha dohot pikiran nasida. Pasu-pasu Tuhan inang dohot sude dakdana na tininggal hon ni amanami Tuhan. Asa totong ma Tuhan ho na mamasu-masu mga ramoti ngudu na sida tutikineng ro Tuhan. Pasu-pasu manang ulaon na neng sipatupaw sa darion dinalaho pataruhon amanami Tuhan tu inganan parsato kinani Tuhan. Atong ho ma Tuhan na mamasu-masu nang saluhu na ulaon ni Huriami Tuhan. Tuhan di bata amanami nang hami saluhu na ruas ni Huriam na boy pungu di bagasat tikyo Tuhan. Pasu-pasu mahami nang ditonga-tonga ni ngulu nami Tuhan. Dinalaho mangula kasi ulaon nami hami. Pasu-pasu Tuhan, leho bisuk dohot hahipaso di hami,
asa majadilah seni roha, majadi pasu-pasu nadenggan nauli Tuhan di bagasan ngulu nami. Ramoti hami Tuhan di tonga-tonga ni pardalan ni ngulu nami. Atong di homa Tuhan, daging dohot to di nami di bagasan Yesus Kristus, martangyak kami Tuho. Amen. Kamang dot minang tapasahak ma piliata laos arede mahita sian buku de nomor 28. Adani Jehovah, si padami dolma, angoni
Tatangnya ko mapeliat to tubalon banirta martangi yang mahita. Ali di bata amanamina di Banua Gijang. Hodo harorani saluhu sileho-leho nadinggan doho nasa ulibasa namol diutus. Hupa sahat hami masian na nileho miti hami pilihan nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus di jolom pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupa rasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toldim. Asalam hutan dahami godang ni silehol-lehom itu hami. Asalam girgir hami madok mauliante tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanamina di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmo. Say romaharajaumu, say sauk malomo ni roham di Banua tongosongon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadareon hanguluas siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangagok. Pasu-pasu jalari ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Oras madihita saluhna. Dia mo kamang dot taminang satokin adorang so mula kita. Jadi di sodo remaja ni huriata laho mangedehon sada edi puji-pujian songo dalat tamanang lahu mendukung kegiatan nasida tu rit nasida tu bulan naro. Sambil marsijalanga kita kamang dot taminang sianon asa boy ma nang denggan batatu pahima otik sosadia na boy tapasahat tu yana kota remaja songonima buah-buah nami tu hita.
menangis di bawah kakimu. Demikian hidupku mau mengasihimu, Yesus, Engkau baik bagiku. Sampai akhir ku menutup mata, ku tetap setia menanti janjimu, sampai ku dapatkan mahkota kehidupanku. Ku tetap setia untuk melayanimu.